Karbi Anglong district lake interstate ahoi lapen inter district ahoi stami kachiphudu interstate ahoi pule langdam pulutangte Nagaland lapen Meghalaya ahoi henlo bangso ahoi long kidamtang pinang an apor pen Meghalaya pen Nagaland state tum nangki pen pom pen ajo Karbi Anglong pen Nagaland lapen Meghalaya ahoi long bangke longlia lam ki pen ajo kicharvo nang lapuson si thekpon long bomlo Bangso puthak Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tiliram Ronghang hinpen mathaponsi ahoi long bangke kacharai kom henlo kithi nailo lasi bangso ahoi long isi kithir thip ahoi ang thek ki sompona bangki nangsot anlote ahoi nang ki petji alama matsi avilo puki mathapona jo interstate jasemet Nagaland mate Dimapur pen Lahurija National Highway thongke pratrok ahoi long marsi welcome to Karbi Anglong thedung adonri kimrang ponlo Donri ki kim kirangpon prabjin pen patang pon det pen aphi adonri kang pupon ari pen abangke Nagaland mate Dimapur pen Karbi Anglong hoya bangke Ladakh henlu pong theka bangke thekpon long daklo lapen Nagaland hin pen stami bangso donri nang par det pen Ladakh an bangke Nagaland along le pu alama bangke ningje masi hai hedet tahai pu Lapusona hoyalong welcome to Karbi Anglong po adonri kikim kirang tam prut hayasi emabangke non kikibom Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tiliram Ronghang an chotlang lasilason kiklem pon abangke mipik hangjanglo lapen laso adonri pen abangke Karbi Anglong chotkalisi kapragadim pen Karbi Anglong lu nangki joi kila phan wang sitami bangso donri nangki theklong pen amat Ladakh pen abangke Karbi Anglong long ri lu ang thek chini pon pon News report Karbi Anglong Live